Muoz-doic, ih hnoi mbuo daaih gorngv taux hnamv. Ging-Sou gorngv mbuo kungx nzuih gorngv hnamv hnamv mv zoux naaic, maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih joux waac ninh gorngv taux sienx fim naaic, mv zoux naaic sienx fim naaic daic mi'aqv. Ninh hnangv naaic gorngv. Liuz naaic, maaih i hmuangv, ninh nyei auv mv kuh yiem daaih liuz, mbuo gorngv maiv nangc longx liuz, ninh nyei nqox dorh jienv ninh nyei auv mingh ndie-sai biauv. Mienh waac nor ninh mbuo heuc njoux saeng, mv baac lorqc, njoux saeng nyei biauv wuov. Naaiv deic-bung ninh mbuo heuc emergency. Liuz nor, ninh nyei nqox dorh ninh auv mingh taux wuov, fungx bieqc mingh, janx yaac mv bun ninh nyei nqox bieqc, liuz ninh auv ganh bieqc hnangv. Mv baac bieqc mingh liuz aeqv, ninh auv zueiz wuov maengx bung ziqc gingx, liuz ninh nqox zueiz ga'nyiec maengx ziqc gingx, zueiz jienv wuov. Ninh nqox yaac zuov, zuov taux janx dorh bieqc wuov haav ndie-sai nyei wuov qongx dorngx mingh bueix wuov. Liuz ninh nqox ziouc daaih aengx da'nqaang njiec ndiev cie mingh bueix jienv cie gu'nyuoz zuov. Liuz yiem ndie-sai biauv nzuonx ninh mbuo nyei biauv naaic yaac mv go lorqc, mv baac ninh auv yaac gorngv, Meih bueix wuov cie zuov yie nor, yie haiz hnangv gaax aengx hnyouv qaqv gauh henv deix, gauh maaih deix hnyouv qaqv. Se gorngv meih nzuonx mingh nor, yie haiz go haic. Mv baac meih yiem jienv naaic cie gu'nyuoz nor, yie hiuv duqv meih nitv jienv naaiv ndie-sai biauv fatv nyei naaic, yie haiz hnyouv gauh longx deix, haiz gauh kuh yiem deix. Nzorn ninh nyei nqox yaac daaih mv duqv buatc ninh nyei auv, mv baac ninh daaih bueix jienv wuov cie zuov yietc muonz, zuov lungh njang. Nqa'haav muonz aeqv, fih hnangv nyei, daaih janx daaih mv bun ninh nqox bieqc. Nzorn ninh nyei nqox aengx bienh jienv nzomc dauh, bienh jienv suangx, bieqc ninh nyei cie gu'nyuoz mingh, bienh jienv ga'naaiv nyanc mingh taux wuov, zorqv cie dingh jienv wuov haav jauv-hlen, ninh bueix jienv cie gu'nyuoz zuov. Ninh nyei auv yaac sienx gorngv ninh nqox yiem wuov cie zuov ninh. Aeqv, ninh nyei nqox yaac hnyouv zingx nyei, wuov nyei hnangv, hnamv ninh nyei auv nyei za'gengh bueix jienv wuov cie zuov. Mv baac se gorngv hnangv mv benx nyei nqox, hnyouv waaic nyei nqox, yaac mv hnamv, yaac mv gamh nziex Tin-Hungh, aeqv, yaac mv hnamv ninh auv nor, zorqv ninh auv mingh guangc jienv ndie-sai biauv liuz ninh nzuonx daaih. Fai ninh gorngv-baeqc nduov ninh nyei auv gorngv, Aeqv, yie yiem naaiv cie gu'nyuoz, yiem naaiv jauv-hlen naaiv bueix naaiv cie zuov meih. Maanc doic beiv duqv ninh mingh tong haaix ndau lungh gorn, maiv haaix dauh hiuv orqc. Ninh auv yaac mv hiuv, ninh auv daaih bueix jienv wuov haav ndie-sai nyei wuov qongx dorngx wuov. Liuz ninh nqox daaih mingh yietc cie yietc deic, ninh auv daaih mv hiuv. Liuz ninh nqox daaih gorngv, Yie daaih yiem wuov zuov meih niaa nor. Ninh auv daaih zuqc sienx aqv. Mv baac ninh nqox naaic za'gengh hnyouv zingx haic. Ninh yaac hnamv ninh nyei auv, ninh yaac hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh liuz ninh cingx hnamv ninh nyei auv. Liuz nor ninh auv gorngv heuc ninh yiem wuov, ninh yaac za'gengh yiem wuov, weic zuqc ninh gengh maaih hnamv. Ninh nyei auv yaac gorngv da'faanh ninh nqox yiem jienv wuov nor ninh haiz hnangv gaax zengv kuh yiem deix nor. Hnangv naaiv mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv naaic, mv daan gorngv hnangv, mbuo oix zuqc zoux caux jienv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun muoz-doic dauh dauh duqv muangx nyei mienh. Aamen.